perdagangan ekspor ke Jepang dan Amerika Serikat. Kegiatan yang kelima, kegiatan industri. Kawasan Asia jenis barang dan menyerap banyak tenaga kerja. Industri seperti pabrik mobil dan elektronik membutuhkan tenaga kerja yang ahli tikar, batik, dan ukiran. Hasil kerajinan dapat dijadikan souvenir dan dijual kepada wisatawan. Indonesia adalah salah satu Terima pemilik kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulis. Asia Timur, Jepang, Muson itu apa? walaupun Asia merupakan Bahasa resmi Singapura. Bahasa Melayu, Cina, Tamil, alam.